Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, ka naˆ uiˍ 21. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ ve mvuhˇ naw ma leh awˉ lawˉ ve miˬguiˬ lehˬ mehˉ k'ai peuˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Oˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve venˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh lo tawˆ la leh yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ awˬ pon awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ. K'aw jaw lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, Nyi loˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw yaˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Dawˇ haˍ ve, paˆ hawˬ ve, naˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ leh, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ sheˉ ve chaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh, g'uiˬ tuˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ ngaˬ taw piˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ puiˉ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw, chaꞈ chiˆ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, neˇ te ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh heˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve g'uiˬ po awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve fawˉ mehˍ ve suhˍ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve muꞈ hk'u suhˍ shiˍ htaꞈ vawˆ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw leh k'oˆ laˇ ve, Laˬ-oꞈ. Yawˬ ehˉ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hk'aw pui lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo tawˆ la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ngaˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ g'euˆ ba ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve haˉ pui shehˉ hk'e hpehꞈ leh, haˉ pui kehˬ-oˬ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve haˉ pui shehˉ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve laˇ venˇ cawˬ leh, laˇ venˇ yehˬ miˉ 12 maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ oˇ ve 12 maˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ miˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve chaw 12 ceuˬ ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yehˬ miˉ shehˍ lehˇ, awˬ na hpawˇ lo yehˬ miˉ shehˍ lehˇ, awˬ hawˉ hpawˇ lo yehˬ miˉ shehˍ lehˇ leh, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo yehˬ miˉ sheh lehˇ cawˬ ve yoˬ. La ve oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ kawꞈ taˍ ve haˉ pui teˇ chi nyiˇ shiˍ cawˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˬ ehˉ ve tcuh yaˇ teˇ chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, venˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, la ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, la ve htaꞈ maˇ k'oˆ, tehˆ nyi tuˬ shi lo taˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, awˇ ceˬ cawˬ leh, zuhˬ hpawˇ k'ehˬ hpawˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, yawˇ ve lo taˍ htaꞈ yehˇ leh, venˇ htaꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ, 12,000 hpa loˬ cawˬ ve yoˬ. Zuhˬ hpawˇ k'ehˬ hpawˇ, mvuh hpawˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh laˇ venˇ htaꞈ yawˇ tehˆ nyi leh, chaw yaˇ ve laꞈ jaˆ htaꞈ shawˍ k'o, 144 jaˆ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve laꞈ jaˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ jaˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ venˇ oˇ ve lehˬ, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve haˉ pui shehˉ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Venˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shi hpehꞈ leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ kehˬ daꞈ ve yoˬ. Laˇ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hpaˍ nyi sha tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve haˉ pui shehˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hpui ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sheh lehˇ teˇ maˬ lehˬ, hpuˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lehˇ teˇ maˬ lehˬ, naw naˆ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, gaꞈ ehˍ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyiˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shi nyi ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, naw shi ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shiˉ ehˍ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, shi naw ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. 11 maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi hpui ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. 12 maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi naˆ ve haˉ pui shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ venˇ yehˬ miˉ 12 maˬ lehˬ, piˉ kuiˬ shehˉ 12 shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ maˬ le le lehˬ, piˉ kuiˬ shehˉ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shi hpehꞈ leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ kehˬ daꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh Yawˬ ehˉ lehˬ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi leh ha pa awˬ g'euˆ ba tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, venˇ oˇ ve htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ leh, Yawˬ ehˉ lehˬ venˇ oˇ ve awˬ pon kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'euˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo toˇ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hoˆ. Oˇ kaˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ leh yawˆ yaˍ ve teˇ ceuˬ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve chaw leh heˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Yawˬ ehˉ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a loꞈ e ve yoˬ.